¿Roncas? ¿Te cuesta respirar? ¿No consigues descansar en tus horas de sueño? La solución llega a España. Clipper. Clipper es un dilatador nasal que te ayudará a mejorar la respiración y evitará los ronquidos al dormir. Diseñado y fabricado en Suiza en colaboración con especialistas del sueño. Clipper es el dilatador nasal con más de 2 millones de unidades vendidas en toda Europa. Prueba Clipper y notarás rápidamente los beneficios de no roncar y respirar sin esfuerzo por la noche. De venta en farmacias y para farmacias.